Ҫак ачасем пекех 4 ҫулта пӗрре иртекен тӗнчери пысӑк ӑмӑртӑва ҫакланма нумай спортсмен ӗмӗтленет. Олимп тӑвне парӑнтарма Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпаран тухнӑ Владимир Андреев та 3 хут хӑтланса пӑхнӑ. 1992 ҫулта Барселонӑран илсе килнӗ 13-мӗш вырӑнпа ҫырлахайман чӑваш каччи. Сидней хулинчен пӑхӑр шӑратса килнӗ-килнех вара. Шала кӗрсе лартӑмӑр, атьсемпе Рассказовсем те Мордваран ӗнтӗ, миҫемӗш пулнӑ, тӑваттӑмӗш теп ӗнтӗ Халь Володя тет, кӑшкӑрать та московский корреспондентсем ханчӗ пирӗн. Мӗнле тет, ҫавӑн пек тет. Эс тет, наверное, тет, мексиканцы тет, снимать турӗҫ, наверное, тет. Халь эс тет, виҫҫӗмӗш тет. Все пӑхса тет, точно тет, эсӗ халь тет, виҫҫӗмӗш тет, Владимир тет. Владимир Андреевран малта пынӑ Мексика спортсменне техника пӑснишӗн медальсӗр хӑварнине 2000-мӗш ҫулта мӗнпур тӗнчепе чӑваш та пӗлнӗ паллах. Йӗркесем паян та улшӑнман. Чӗркуҫҫине тӳрлетсе ҫитермесӗр пусакансене, ура тупанне ытла ҫӳле хӑпартса яракансене тӳресем медаль патне утма паман, памаҫҫӗ те. Пӗлмен ҫыншӑн кӑвакал утти, пӗлекенсемшӗн вара музыкӑри опера пекех пысӑк ӑсталӑха палӑртакан спорт тӗсӗ Чӑваш Енре 90-мӗш ҫулсенче вӑйлӑ аталанса каять. Елена Николаева, унтан Олимпиада Иванова, хыҫҫӑнах Владимир Андреев ҫитӗнӗвӗсем чӑвашсем пирки тӗнчене калаҫтараҫҫӗ. Ку Олимп чемпионсене эпӗ Олимп чемпионсем пирки малтан пӗлнӗ, вӗсем пирки вӗсем пек пулмашкӑн ӗмӗтленнӗ. Паян вӗсене курса ӗнтӗ питӗ савӑнатӑп. Вӗсем пек пуласшӑн, вӗсем пек ӑнӑҫусем ҫитесшӗн. Спорт ҫӑлтӑрӗсен ҫутипе ҫухрӑмсене тӗрӗс-тӗкел утса парӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксем пур-ха. Владимир Андреев ячӗпе ҫулленех ирттерекен тупӑшура вӗсен шучӗ кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкарта йӗркеленипе ахӑр ҫӗртен те каҫрӗ. Нумай мар, анчах юлашки ҫулсенче хавшама пуҫланӑ спорт тӗсне йӑл илме ӑнтӑлакан ҫамрӑк тренерсем ҫанӑ тавӑрни куҫ кӗрет. Уксахлакан шанчӑк паян-ыран сипленессӗн туйӑнать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.